Pamiarsa, Menteri Lingkungan Hidup utawi LH, Hanif Faisol Nurofiq, mawecana nutup tempat pemrosesan akhir utawi TPA suwung sane magenah ring Desa Pedungan, Denpasar, wecana inucap metu sangkaning TPA suwung kantun ngamargiang mekanisme open dumping. Ngarepin parindikan inucap, DLH Kota Denpasar gelis ngawi kebijakan sajeroning utsaha nincapang parikrama ngolah leluwu ring Kota Denpasar. Wenten 306 tempat pemrosesan akhir TPA ring sajebag Indonesia sane kawacanayang pacang katutup santukan kantun ngamargiang sistem open dumping sane kajantenang baya pisan majeng palemahan, sinalih tunggilnyane TPA Suwung Denpasar, Bali. Boya wantah TPA Suwung, pamekasnyane ring Bali Kementerian Lingkungan Hidup taler nureksain TPA tiosan yadiastun durung kajantenang TPA napi sane kabaosang. Nampenin parindikan punika, Pemerintah Kota Denpasar gelis ngarepin wacana inucap. Satios punika, Wali Kota Denpasar sampun ngamargiang rapat koordinasi utawi rakor internal. DLH Kota Denpasar taler marencana pacang ngamargiang sosialisasi utawi market sounding sareng para angganing sane sampun madue pengalaman ring widang pengolahan leluwu, inggian ring Indonesia miwah ring dura negara. Malarapan parum sane karencanayang online puniki, kaaptiang wenten parindikan sane mabuat, sane prasida kamargiang sajeroning ngarepin pikobet leluwu, pamekasnyane ring Denpasar, yening janten TPA Suwung resmi matutup. Satios punika, salami 6 bulan Pemkot Denpasar malarapan DLHK nincapang ayah-ayahan bank sampah ring suang-suang banjar ngawewehin petugas penyuluh taler nyiagayang teba modern. Jadi kalau terkait rencana aksi 6 bulan itu sudah ada clue-clue yang diberikan sebenarnya. Targetnya seperti harus ada bank sampah tiap banjar, kemudian penambahan petugas penyuluh, itu ada beberapa poin yang disampaikan oleh Pak Menteri. Itu hasil rakornas. Jadi terkait tindak lanjut itu otomatis rapat koordinasi itu. Jadi hari Selasa kemarin kita undang desa, lurah, camat se-Kota Denpasar. Jadi kita sampaikan ini ada arahan Pak Menteri seperti ini, terus kondisi TPA 2026 akan ditutup. Jadi kita masih ini, kita terus apa ya, untuk menyempurnakan rencana aksi apa yang akan kita lakukan. Parikrama tios sane taler pacang kamargiang DLHK Denpasar, minakadi nincapang pangolahan lelu ring TPST. Napi malih, ring makudang-kudang TPST sampun prasida ngolah lelu 50 kantos 100 ton nyabran rahina. Anggan dane taler pacang nincapang parikrama ngolah lelu ring TPS 3R sane wenten ring desa kelurahan sane wilanganipun kantos 24 TPS 3R. Ari Wiratmaja, Bali TV.